Okay, Leute, es geht weiter bei Zelda und Twilight Princess. Und wir stehen da vor den traurigen Überresten des Schattenspiegels. Hey, da ist er. Und der Plan ist, dass wir die restlichen Scherben finden. Die Frage ist grad, wo? Sag mal, Link, weißt du, wohin? Was sagt der Flaschengeist? Auf eisigen Gipfeln, in einem heiligen Hain und irgendwo in den Wolken. Und? Wo ist das Eis? Weiß das einer? Bei der Kärtchen sagt. Warpen. Gerudo-Wüste. Warte mal. Mir dürfen nach Ranelle. Zu den Zoras. Da war doch Eis, oder? Kann das sein? Die Zora-Höhle. Die fliegen mit uafi. Weil wie ich das letzte Mal da war, war ich zugefroren. Hopp, hopp, schon raus, geht raus. Pass auf. Was sagt das? Darf gar nicht sehen. Warum? Nicht in der Nähe. Ja, wie du. Aha. Ihr Zoras. Ist ja die Sache vorhin? Noch nicht, oder? Wie schaut's aus, Baby? Kennt ihr dich aus? Ich such ein bisschen Eis. Die Königin, habt ihr so eine? Und, wo ist der König der Zoras? Ich mir vorstellen, ich bin der neue König. Bin ein Mann des Faches. Dieser Wilde aus den Schneebergen. Wer ist der Wilde? Bumm, mal schau mal aus. Das haben wir die Fackeln da. Wenn Idiot sind. Die da vorn brennt. Mit das Wagen, warte mal. Da hab ich gespeichert. Vielleicht gibt's ja Goodies. Aha. Oder dann ein Kistel. Vielleicht ein Herzteil. Pass auf, Link, ist nicht tief, nicht, oder? Was da gibt's jetzt? Ein Rubin, ja Gott. Und die Glunt. Komm, sag doch mal, was gibt's denn unten? Merkt ihr das? Da gibt's einen Felsen. Oh Baby, wir saufen ab. Natürlich. Er sauft nur Zucker hat. Ja, gut. Ich mein, ich könnt grad durchspulen. Aber ich glaub, dass ich do muss, oder? Kann des sei? Und do starb ich einen grausamen Tod in den Fluten der Zoras. Du, so wie do hinten. Der braucht ein Bömmchen. Alter, wo sin du? So, mehr Rubine. Hab ich nötig, gell? Bei die Firma, ja. Super, eine Abkürzung. Alter, da hab ich mir diesen Schattenkäfer gefangen. Was gibt's noch da hinten? Die Ebene von Hyrule. Tatsächlich. Geht wieder aus hier. Oha. Echt, das ist eine Abkürzung. Und jeder Trottel. Weg da. Ah, Bär, da wollt ich wohl hin. Den befürchte, da drin geht was. Liegt da draußen. Link, Schwert weg, wir müssen rein. Pass auf, die bummelt unten. Da geht die Donau aus. Da bleibt darum. Hey, Zoras, ich bleib mit. So, da drunter ist wieder Felsen, aber ich befürchte, da gibt's grad Rubine, die ich brauch. Alter, wen frag ich do? Frag mich ihn do. Oder sie do. Oder was das sein soll. Chefin, wie schaut's denn aus? Der seltsame Kerl. Und, wo ist der? Ist es der Wilde aus den Bergen? Hinauf, nein. Bin ich rübergekommen. Sehr fix. Hey, wie der blöde Wasserfall. Frag mich die da drin. Da geht die Donau aus. So, die Herrschaften, wie schaut's aus da? Eine seltsame Gestalt. Davon hab ich schon gehört. Die Schneeberge, aha, taugt mir. Dann schau ich gleich mal noch. Hey, Schneeberge, wie schaut's aus da? Wie sieht der Welt? Ja, wer det is? Der Yeti höchstpersönlich. Ob ich jupp bin? Wer möcht des wissen? Oha, schau des an. Hässliche Zeichnung. Super. Ich derf die beid Leit umenanner zwagen. Ein knallroter Fisch. Und brauch ich den aa? Pass auf, des bedeutet wahrscheinlich, ich brauch irgend e Mittel, dass ich do durchkomm. Und wenn ich es so probier, dann werd ich net schaffen, oder? Geh ich davon aus. Oh Gott, Link, wo treibt er? Wobei, ich bin obi. Wobei, Schneegestöber, denkt ihr da was? Oha. Da wird aber frostig. Moment, Wolfi. Wieso, wenn ich net der Plan, der do durchkomm? Der hört sich bei einem anderen Plan. Und kann ich do schauen? Da tu ich e bissel von dem Wilden. Aber wem soll ich die? Komm schon raus, kennt ihr den? Prinz Ralis. Möcht er, dass ich zu Prinz Ralis geh? Wo war Prinz Ralis? Weiß ich nur noch. War der net in Kakariko, kann des sei? Wolfi, wir warpen. Mein Gott. Und? Passt der do? Also Flaschengeist, mir is net peinlich. Und, was sagt jetzt? Geht jetzt? Na Kakariko. Wo is des? Da rum, oder? Der Feuerberg und Kakariko. Wie's lebt, der lebt. De summe Kakariko. Die ane Höhle mit den Geistern, wo war die? Aber ich glaab, die war beim Hylia-See, oder? Wer bläht jetzt? Monster, siehst du das Monster? Das einzige Monster weit und breit bin ich. Prinz Ralis. Wo war denn der zuletzt? Leute von Kakariko. Wo ist der Prinz Ralis? Vielleicht ist der, wart mal. Wo war denn der Friedhof? Wart, nur, oder? Pass auf, do geht's zum Feuerberg, oder? Ebene von Hyrule. Direkt Feuerberg. Oh, Scheiße, wo war der Friedhof? Vielleicht ist er beim Grab, ha? Kann das sein? Ja, ein bisschen schneller. Der Friedhof, ich mein, war da hinten, oder? Freunde, der Friedhof. Was sagst denn? Trauert der Prinz Ralis? Prinzchen, wo sind wir? Wer ist da? Bleibt der Geil, da will ich die Zeit. Pass auf, ist er das? Das ist aus, oder? Da dort war die Höhle, was war denn da? Pass auf, dafür brauch ich Bömmchen. Und Eisentüfchen. Prinzchen, ich komm gleich. Ich markier nur schnell den Bomberman. Ein Rubin, oder? Gar nicht die Beuten. Und Prinz, wie schaut's aus? Sind wir wieder munter? Da ist mein Prinz Ralis. Kennst du den Typen? Der rote Fisch. Jeder kennt den roten Fisch, grad ich nicht. Eine Dunstforelle. Da wird kein Ohrring. Er kriegt die Zeit von seiner Mutter geschenkt und dann verschenkt er es wieder. So, ich möcht was behaupten. Jetzt muss ich fischen gehn. Und Link, wie schaut's aus? Und der Prinz Rally sagt, wohl bei einem Doppelwilden. Besser, wieder durch. Ja, Thoras, ich komm wieder. Der beste Fischer weit und breit. Pass auf, Doppelfelsen. Was ist denn Doppelfelsen? Moment, Buam. Ich schau mal ein bissel. Die Dunstforelle. Wo wär denn die sei? Wart einmal. Vielleicht sollt ich, wart einmal. Ich schau mal oben. Was ist so raus, schon aus da unten? Gibt einen Doppelwilden? Da bin ich nichts aus. Da seh ich schon Diamanten, die ich brauch. Alter, was ist denn do? So, mehr Diamanten. Den Doppelfelsen. Pass auf, wo war das? Siehst du das? Der Pfeil da, was bedeutet der? Möcht ich da die Bombe haben? Natürlich. Und der Gerudo, was treibt der da? Eine Bombentasche. Super. Ja gut, ich würd eh fischen gehn. Aber umziehen. Das grüne Gewand steht mir ein bissel besser. Hat die blaue Fetzen. Da fällt mir runter der Doppelfelsen. Was meint er damit? Der Doppelfelsen. Wobei, irgendwo in der Höhle der Zoras. Die Höhle is ja des, oder? Der gut bekannte Mann, der rennt bei Zelda rum wie der letzte Depp, gell? Hey, Brother. Kennt du en Doppelwesen? Der Prinz, ja, der kommt schon wieder. Wenn er mal Lust hat. Wer is des do? Das is mein Postbote. Pass auf, der Brief is fort, oder? Do hab ich Bomben. Wasserbomben hab ich jetzt aa. Angel mit Ohrring. Aha. Alter, gibt's do die Forelle? Ja, net, oder? Die suche mir net, oder? René, Jimmy. Im Schnellzug. Oh, Scheiße, wo fange ich do die Forelle? Sag mal, Mann, hält du das aus? Ja, Mann, so weit war ich schon. Eine Forelle, is das aa net schön? Jetzt is es rot. Fischlein, do simmer. Grad des Dumme is, ich weiß nimmer, wie ma gefischt hat. Komm, etwas Geduld. War des was? War net, oder? Scheiße, wie hab ich des gemacht? Ich hab kee Blei mehr.